tulang na burju dan pigen na si Rukas na tumabor di bona dan pidahatan itu tulang doon na tua-tua sauk na pinasip reruhan jadi Raja Bulun na burju patang ni naunang dogeleng manunong hula-hula. Alay masasabiya o raja nami aleko kamuro pa doso geleng muna. Tubaga si bagad daw tuang nami pangataran niya para basemburo cikongum na sa sina. Raja nami sobba nami sobba uhum. Sude mahami si mini mo pinoparmon atas nama ni si Raja Nahor marsobba tulang. Sadama mo sobba nami dah. Las omma sobba satti nami tuhamu napa dosson bebere muruk borumu tutongan di bagas nami boleh ate mari bata boleh ate mari hita salhuda namalia tikki di hita saat ditikyon boy go kelas ni roha di pasahat tu hita sadaron tarlumubi di like kudo ibotokku nunga gop tutu pasu-pasu di jaloha mulai do ibotokku tarlumubi di berek kudo burukku suang songoni di hamu akka raja nenggolan toga nenggolan namarhamaranggi ya itulah lasir roha nami amang buruh magida ulau tak apala ditikyon terlumubi di raja ni amang buru raja ni panuturi di ulau tak apala ditikyon las rohan amit itu amang baru tutur di beko ulau no sude sahatu ima ulau ni tulang nalao madogu berenami tu bagas muna amang buru alani amang buru dilas ni rohan nami magida hamuna akan marah-maranggi ima toga nainggolan hatan si dua-dua itu si honokku amang beru balik ma pagabi narita patabuan arimu ma ko abe dia mu marga nainggolan ala denggando di berek kami hamu marsi paulo luluan matutu talusita kompak kita di botokku doho laikku itu pos maruhamate nak kini urok ko nga martabat tuwa di ho tarlungo bini laikku nunga madalo pasamot tamu siap kula-ula muna margasian tu si Dixon Harry Dixon Gutar Harry Dixon dangalani guguni hita salhud non alai on hahom yoni debatado nama kuling di tonga-tongata apala di tikyon malah tulang tadi pagi hujan datang ya tapi sampai saat ini dikasih Tuhan cuaca yang cerah sehingga acara pesta pernikahan yang kita lakukan saat ini bisa berakhir dengan baik alani raja ni amang baru naik togon nami nama bere nami gabe tulang gabe tu bagas muna so katanya itu masih don nami men si tabatu ama perlinggoman di si borok debataro si lihat tua horos maita salud dari Manolo saat solu di tau gitu poter di tiga ras di pasar tami na anon uloson jalan di itu guhami berenami do boru nami tu bagas muna saat meta tu bangga biasa tu di dodo ti bami parmusin nami gabe gabe kaloras papu kamu jatuh hami hido satu kamu beremu jadi ma amang buruh jadi sama atapa puon siak kami tulang si turus si jalo titing marakop nauk 10 bitu inna jumani 10 alu hata pasu hata gabe nani pasah ni raja tua muna salu napum apu hamu mehot martonga di jalo pasar pangan dan dalam tuja tuta balatu kinna dalam tujabu hata pasu hata gabe nani pasah ni saluhud nak ka raja tua muna marga nenggolan apu hamu mehot martonga di jalo saat solu saat ditogul tu materne tiga ras nungani pasar tami saluhud na hata pasu hata gabe sayunang mabuba sayunang mamose
honong mo na marberey, hupakilalaw kami, apalati kyong. Atom raja nami raja bulon na burju, raja i pembawa peranggabi raja Situru satan itu tuh nama dokon, horbos di kota duk sapang na walu marbahati di batang walu, di huta manggagat, di bara margalungga, di sudiak kahata poda talun di penasak muna tu hami, takas metong hutaku hami martonga jabu. Olong munai geleng, namar gelengi, tuh gumaraja nami, tu jabu nami namar teranda birang marami yang nabulak, pengataran di boru, pare basan ni anak, raja nami, upasatami metamu sobba nami, sobba sapulu, tuhamu raja Istorus, pitamu magodang mutulang. Mau lihat matutu. Pargos si nami. Gabi mang gabi. Ala neng tugon nami nama bere nami, doho buru nami, tu bagas nasida ala ni kaum malu hamura parmusik nami. Baik kamu mau pernah? Gabi mang gabi. Batara guru bana. Mau lihat ma dihamu tulang nami.